من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал. Дир жакъа хӀакъикъаталда тема батӀияб букӀана бицине, кинниги ва ахирисеб кӀиго яги анкьго анкьида, кӀиго яги лъабго анкьида жаниб дарсида нижеца бицана, дарсида разбирать гьабуна тема рецӀизе кӀалал ругел чагӀазул хӀукмуялъул. Цинги гьелъ кӀудияб хӀасилги кьуна дарсида вачӀанщинав чиясда жиндир рецӀизе ругел кӀалазул, цинги рецӀизе ругел кӀалал рикӀкӀун такрарлъулел мудазул бищун дагьабниги хӀукмуниги лъана, гьединго эзул къадарниги лъана. Цинги чанго чияс уже гьелъул мудал рецӀизеги рецӀана. Гьелъ дида берцин бихьана жакъад сундасаго гьеб цебеги гьабун, цохӀо чиясе пайда щвананиги, цохӀо чияс бицаралда гӀамал гьабуниги, гьел кӀалал рецӀиялъул хӀукмуги гьезул мудазулги хӀакъалъулъ цо бицен гьабизе. КӀалал, Рамазаналъул рецӀизе ругел кӀалал, батӀалъи гьечӀо, гӀузругун хутӀарал ратаниги, гӀузру гьечӀого хутӀарал ратаниги, гьел кӀалал рецӀизе ккола. Ну, суал буго батӀияб мунагьалъул. ГӀузругун хутӀарал цин кӀалазул мунагь букӀунаро. Хасго нилъеца гӀемер бицунеб жо доб дин гьукъараб заманалъ букӀараб жо, лъай гьечӀолъиялъ, бичӀчӀи гьечӀолъиялъ, цинги армиялда ккараб мехалъ батананиги, гъоба цӀалуда букӀараб батананиги, хутӀарал, доб мехалъ хутӀарал кӀалалги жакъад къоялъ тарал кӀалалги гьезул хӀукму цойиде бачӀунаро. Дол кӀалазул рукӀа, каказул рукӀа, иншаллагь, Аллагьасда аскӀоб гӀузру бачизе жо букӀинащинав чиясе, щайгурелъул диналъул кӀвар гьечӀеб заман букӀана, щайгурелъул хӀатта жеги кӀал кквезегӀаги кколищалицин лъалебгицин букӀинчӀого букӀине рес буго. Щайгурелъул дидагицин батун букӀана, дир заманалъги жеги чанго соналъха абулеб букӀана, сахӀ бахъизе гӀоло лъабго кӀал ккуне гӀолин абун. Гьединаб заман букӀана доб диналъул бичӀчӀи гьечӀеб. Цинги гьеб гуребги, доб мехалъ дин гьабизе, кӀал кквезе букӀа, как базе букӀа, сверухъ бугебщинаб жо букӀана квалквалалъе. Сверухъ вугевщинав чияс гьабулареб жо гьабизе захӀмат букӀуна. Ну, жакъад бугоха замана гӀаксалда, сверухъ вугевщинав чияс цо жо гьабулеб заманалъ гьабизе бигьаяб букӀуна. Гьелъ дол кӀалазул, дол махалъ тарал каказул, иншааллагь, бачизе гӀузру букӀине Аллагьасда цебе. Лъалеб букӀинчӀо. Цинги лъалеб букӀананиги, сверухъ ругелщиназги кколеб букӀинчӀелъул дихъаги кквечӀого хутӀана абураб жо. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Аллагьасда гьарулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Я БетӀергьан Аллагь, дуца нижедасан тӀалаб гьабугеха, нижеда кӀочон тун ккарабги, нижеда лъачӀого ккарабги, гьединго нижехъа хӀал гьабун гьабизабурабги. Гьелцинги Аллагьасги жаваб гьабулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дур умматалъе буго гьеб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, лъачӀого ккараб, хӀалица гьабизабураб, цинги кӀочон тун ккараб, гьелъул нужедасан жаваб тӀалаб гьабиларо абун. Гьезда гьоркьоре ина долги кӀалал, долги какалха, масалалъе. Ну, кин бугонаниги, гъол гӀузру гьечӀого рукӀа, гӀузрулъун хутӀарал рукӀа, кӀалал рецӀизе ккола. КӀалал рецӀизе ккола, гьеб шаригӀалъул ишкал гьечӀеб суал буго, масъала буго гьеб. Жакъад диналъул бичӀчӀиги щвана, цинги хӀакъикъатги бихьулеб буго. Хехго вачӀунги, кватӀун вачӀунги чи диналдеги вачӀунев вуго. Ну, гьелдаго цадахъ инсанасул гӀумруги бугоха, жакъа лъалареб, метер лъалареб, бокьараб сагӀаталъ. Нилъер цебехунги гӀемер бицарабги гьечӀищха, мавтул фужаати, тохлъукьего хвел, ахирзаманалъ гӀемерлъизе буго, гӀемерлъулеги буго гьеб. Гьанже чи вукӀунев вуго, масалалъе, жив хвалде хӀадурулев абунха. Цо гӀадамазул букӀунеб гьечӀеб бичӀчӀи бицинеха дица, заниги хӀадурулеб буго цебеккунго. Цинги гъоба васияталда хъванги толеб буго лъималазе ирс бикьун, дозие аб кье, азие аб кье абун, асда кколеб буго гъодалъун жив хвалде хӀадурлев вугин абун. Муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, абухъеха, холеб мехалъ, хвалде унев, хвезе унев чи, холев чи вукӀунев вугила, цо кивениги курорталде яги санаториялде унев чи хӀисабалда. ХӀакъикъат гьедин гьечӀоха, диналъул вацал, хӀакъикъат батӀияб буго. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Аннасу ниямун, фаиза мату нтабагьу». ГӀадамал кьижун рукӀунилан дуниялалъул рокъо, хвараб мехалъ рочӀулила макьидаса абун. Гъолъул магӀна кколаха, жив хвараб мехалъ, жив хварал тӀоцересел лахӀзатаз чиясда лъала, чиясда хӀакъикъат бихьула. Гьаб дуниялалъул рокъо жинда абулеб букӀанщинаб жо, Къуръан-хӀадисалъ, цинги гӀалимзабаз, имамзабаз абулеб букӀарабщинаб жо уяб батараб мехалъ, гьале гьанже вигьула гъов макьидаса, гьанже бичӀчӀула гъосда унго-унгогосаги хӀакъикъат. Ну, букӀуна гьаб кватӀараб заман, гьабизе, хисизабизе рес гьечӀеб заман букӀуна. Аллагьас Къуръанда абухъе: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва гьум ястарихуна фигьа. Раббана ахрижна нагӀмал салихӀан гъайраллази кунна нагӀмал». ЖужахӀалдеги ккунха жодор гӀамалазда рекъон, тӀубачӀеб Аллагьасул амру фарзалда рекъон, жужахӀалде ккараб мехалъ гъол чӀучӀадизе, зигардизе, гӀодизе ахӀдезе ругила гъол, я БетӀергьан Аллагь, къватӀир рахъеха ниж гьанисар абун. Нижеца лъикӀаб гӀамалги гьабила, гьабулеб букӀараб гӀасилъиги гьабиларо, дур кинабго фарзги тӀубала, къватӀир рахъе гьаниса абун ахӀулеб букӀунила гъоз. Аллагьас абулилаха гъозе: «Авалам нугӀаммиркум ма ятазаккару фигьи ман тазаккара ва жаакумун назир». Дица нужее кьун букӀинчӀищ гӀумру? Пикру гьабулев чиясе пикруги гьабизе. Дир рахъалъан нужехъе бачӀун букӀинчӀищ нужеда цебеккунго хӀинкъи кьолеб, гьаб жо букӀине бугин абун абулев жиндир рахъалъан нужехъе бачӀун букӀинчӀищ абун? Нужеда Къуръан-хӀадисалъ абун букӀинчӀищ? Нужеда имамас абун букӀинчӀищ? Нужеда лъалес, гӀалимчияс абун букӀинчӀищ? Гьедин абизе бугила Аллагьас, жакъа кватӀун бугин абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда цебехунги бицараб жо буго нилъеца, чи хвараб мехалъ, гъосул боцӀиялъул щибго жо гьабилелде, кинабгӀаги садакъа гьабилелде бищун тӀоцебе Аллагьасул налъи кьезе ккола. Гьезда гьоркьор руго хал кӀалалги. КӀалал мудазулго бицинчӀогоцин, гъосул гӀагарлъиялъ бецӀулев чи ккечӀунани яги бецӀизе чи гьечӀунани, кьун мухьгицин гъо кӀалал рецӀизе чи тезе ккола. Жакъа нилъ чӀаго ругелъул, нилъецаго бецӀизе рес буго. Гьел кӀалалги рецӀизе, рецӀичӀого такрарлъулел мудазулги хӀисаб-суалги гьабун, гьелги тӀаса ккезаризе налъи Аллагьас цебе бугеб. Жакъа нилъее щибниги квалквал гьечӀо. Жакъа нилъее рес буго, нилъехъ бугеб гъурущалда рекъон кколеб хӀакъ тӀаса ккезабун тезе, Аллагьасул хӀакъ букӀа яги гӀадамазул хӀакъ букӀа. Амма бачӀунаха метер къо къиямасеб. Нилъеца нилъер налъи бецӀизе рес гьечӀеб лъикӀаб гӀамалалъун гурого. Яги квешаб гӀамал нилъеда тӀад хъван гурого. Жакъа гъурущги буго, хутӀарабги буго, хӀалалъ тӀалаб гьабизе ресги буго. Но метер къоялъ гьеб жо букӀунаро, гъурущги щибниги букӀунаро метер. Нилъеца нилъер налъи бецӀула лъикӀал гӀамалазалъун. Гьел кӀалазул суал цинги тӀубазабизе тӀаде босун гьабунани, гьаниб бихьанаха, бичӀчӀана. Цин нилъер нух, шаргӀалъул нух батӀаго къваридаб жоги гьечӀо. Нилъер нух, шаргӀалъул нух буго гӀатӀидаб. Чиясул бугеб ресалда гьечӀеб ресинги ресукълъиялда рекъон гъоб тӀаса ккезабизе нухалги рукӀуна. КъваригӀараб жо буго гъоб балагьизе, хӀисаб-суалниги гьабун тезеха жинца жиндир рецӀизе ругел кӀалазулги гъодин тӀаде рачӀарал мудазулги. Ва гьелдаго цадахъ абизе бокьилаха гьаб, дида лъала нилъер чанго нухалъ гьаб щинаб хасил бачӀанщинахъеги рузманалда щинаб соналъ гӀадин абула, тӀаде щун буго хасалил къокъал къоял, кӀал кквезе бигьаял къоял, кӀалал рецӀе абун. РецӀулел чагӀи кин гӀезегӀанги рукӀуневги руго. Но гъозие абизе бокьараб жо буго дида. Диеха рецӀарал кӀалазул хъвай-хъвагӀай гьабун те чан бецӀарабали. Щайгурелъул нижеда гьаниб дарсида бихьулеб буго. Щинаб соналъ кӀалалги рецӀулел рукӀун, кигӀан бецӀараб, кигӀан цинги бецӀичӀого хутӀараб, хӀисабго гьабичӀого, просто гьадинго рецӀулевги вукӀун чи, гьанже хӀакъикъаталда цо къоялъ диналъ букӀине кколеб унгояб бичӀчӀиги щун, хӀакъикъатги лъан, гъосул хутӀарал кӀалазул рецӀизе хӀисаб гьабизе лъугьараб заманалъ гъосда лъалеб гьечӀо гъоб. Жинца кигӀан бецӀараб, кигӀан жеги бецӀизе хутӀараб. Просто гьадинго бецӀулев вукӀарав чиха. Гьадинго бецӀулев вукӀана, гьанже асул васвасалъ нахъоги жеги гъов кӀал рецӀизе тӀамулев вуго гьав. Гьес гьечӀелъул гъодин васвас букӀунеб буго жинца кигӀан бецӀараб, кигӀан бецӀичӀеб. РецӀун тараб кӀалазул исана лъалеб батанани, исанасебги хъван те чан бецӀараб. Ахиралда ракӀалдабги гъоркьиса чан бецӀараб, цебесеб соналъ чан бецӀараб, хъван те. Гьеб мехалъ бигьалъизе буго гъоб хӀисаб гьабизе рецӀичӀого хутӀараб кӀалазул. Гьанже, диналъ вацал, гьаб нужеда щвараб информация, хабарха. Нужедаго лъараб киниги, нужеца щвезабизе ккола рокъор ругел руччабазухъеги. Бихьиназдаги цӀакъ цӀикӀкӀун, гьелда аскӀор руччаби гӀемер тохго рукӀуна. Щайгурелъул, нилъее Аллагьас пикруги кьун буго, гӀакълуги кьун буго, руччабазе ичӀго нухалъ дагь кьун буго. Нилъго бихьиналгицин гьаб суалалда аскӀо гьадин тасамухӀлъиялда ругеб заманалъ дица тасамухӀлъи щай абилареб? Гьанже дарсида дица гӀажаиблъи гьабунаха, дида ракӀалда буго бищун дагьаниги, лъабго соналъ, лъабго лъагӀелалъ Рамазан моцӀалъ таравихӀ базегӀан цебениги. Цинги цо лъагӀелалъ рогьалил какде рачӀараб мехалъ, рогьалдаса хадуб ва Ясин цӀалулеб бакӀалданиги, дица лъабго нухалъ бищун дагьаб дида ракӀалда бугеб жо ракӀчӀун, бицана гьел рецӀизе ругел кӀалазулги гьезул мудазулги. Ну, дарседа рачӀунел чагӀаз лъалеб букӀинчӀин абураб мехалъ, дун виххун хутӀана. Нилъеца бихьиназгицин гъодин тасамухӀлъи гьабулеб мехалъ, руччабазул хасго цӀакъго-цӀакъ бугун гъо тасамухӀлъи. Гъозул хасго цӀакъ цӀикӀкӀун рукӀуна гъо кӀала рецӀизе, щайгурелъул, гъозул рукӀуна лъимада ругеб заман, гъозул рукӀуна лъимер гьабун хадуса заман, Рамазан моцӀ данде ккарабха. Руччабазул рукӀуна какилъ гьечӀеб заман. Гьанже гъол кӀалал рецӀизе кколелъулха гъоз, какал рецӀизе кколаро, кӀалал рецӀизе ккола. Гьанже гъол кӀалал рецӀичӀеб мехалъ, тӀаде Рамазан моцӀги бачӀана, кӀалал рецӀичӀого. Щинаб Рамазан моцӀалъул гъодин кӀалал рецӀичӀого тӀаде, щинаб лъагӀелалъ кӀалалги рецӀичӀого тӀаде бачӀараб Рамазан моцӀ, муд такрарлъулха бецӀизе буго кӀалал рикӀкӀун. Гьелъ руччабаздаги лъазабе, гьезул хӀисаб-суалги гьабе. Цинги цоги гьадинаб хӀукму буго лъазе ккараб. Дица гьаб бицинчӀого теларо бицина гьаб, щайгурелъул кантӀизе рукӀине. КӀалал рецӀизе нахъе рахъи хӀарамаб буго. Ресги букӀаго черхалъул гӀузру гьечӀого, гӀузру абулаха унтун вуго чи, кӀалал рецӀизе бегьулареб хӀал буго сахлъиялъул, кӀалал кквезе бегьулареб хӀал. Яги сафаралда вуго чи. Яги цинги руччабазул хал гьабунани, гъозул лъимада ругеб заман буго. Цин какилъ гьечӀеб заман буго. Гъоб кӀалал рецӀичӀеб, рес гьечӀеб заман рикӀкӀичӀого, кӀалал рецӀизе ресги букӀун, кӀалал рецӀи нахъе бахъизе хӀарамаб буго. Гьеб хӀукму жуда лъана жакъада. Гьанив вугощин чияс лъана гьеб, лъачӀин абуге хадув-хадув. Жакъад хутӀун буго гьабсагӀат, жакъад ШагӀбаналъул 17-абилеб кӀал буго жакъадха. Ну, теха 12 къо хутӀун буго Рамазаналъул гьанже щвезе. Нужер рецӀизе ругел кӀалазул исана 12 муд кьезе ккола нужеца. В любом случае кьезе ккола. Хадусеб лъагӀелалъ Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, чан нужеца кӀал бецӀичӀеб бецӀизе ругел кӀалазул. Гьагъаб муд такрарлъизе буго. БецӀизе ресги букӀараб, бецӀичӀогоги тараб. Гьелъ гьеб налъи тӀад бугеб Аллагьасул налъи тӀубазабун те, кин гьабунги гьабун те. Цинги Аллагьасул кумекги букӀуна, бецӀизе кумек букӀуна, гьел цинги мудал кьезе гьелъулъги кумек букӀуна. Гъоб кӀалал рецӀи нахъе рахъизе хӀарамаб букӀин лъачӀеб заманалъ гъоб мудал такрарлъуларо. Гьелъул магӀна кколаха гьанже жакъалъизегӀан лъалеб букӀинчӀев чи нужер чан кӀал бецӀизе батаниги, 100 кӀал батананиги. Цинги нужер цониги муд такрарлъун гьечӀо гьанжелъизегӀан. Гьеб буго Ибну ХӀажарас абулеб буго рагӀи. ХӀатта цо-цо гӀалимзабаз абулеб бугониги, батӀалъиго букӀунарила абун. Кин бугониги нилъер ШафигӀи мазгьабалда жани имам ШафигӀиясул рагӀи къуватаб букӀунелъул цогидал имамзабазул, гӀалимзабазул рагӀиялдасан нилъеги кквезе къваригӀараб рагӀи гьеб буго имам Ибну ХӀажарасул рагӀи. Гьелъ цинги мудал такрарлъула. Гьанже исана хутӀараб 12 кӀалха жеги Рамазан моцӀ бачӀинегӀан. Гьелъул 30 къо батанани хаб ШагӀбан моцӀалъул. Гьелдаса нужеца чан кӀал ккураб, тӀаса бахъула гьеб кӀалги, рецӀизе ресги букӀун, бецӀичӀого тараб, гьеле гьеб кӀалалъул муд тӀаде бачӀуна. Ну, палхӀасил нужеда бичӀчӀичӀого букӀине рес буго математикаялъул. АскӀореги рачӀун, гьикъун лъазабе. Ункъо чияс уже гьаб 2-7 жаниб дарсида бицараб жоялъ жодор мудазул иш тӀубана. Парахалъи букӀина гьанже рекӀее. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.